Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Roma Kapitulo 15, versikulo 1. Datayo anapigsa ti pamati na. Rebeng tayo atulungan dagiti nakapoy, amangawit kadagiti pakadagsenanda. Saan la at ibukod tayo apagragsakan ti pampanunutan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Absent pa lang ni Marlon, Trisha. Anya nga tayo napasamak kang kuana. Wan nga rod, Carlo. Inton malam, kalpasan ti klase. Inak sarungkaran ni Marlon. Sige, mapantaado ah. Saan kan nga umay? Saklatan. Namin, ang mga naugungot ni Lulam. Wan nga rod, nakaungungot ni Lulak. Iso saklatan ti mang sarungkar ka ni Marlon. Umayak man. Sige nga rod, dua tama pan. Kasto'y gayam ti balayo, Marlon. Wen Trisha, sana napintas ti balay mi kininanang ko. Apay Marlon, duwan nga aldaw nga absent ka. Masakit ni nanang ko. Kat saan nakabaalan ti manggad? Isu ang mapanak agsaksak do iti danom ti kaaruba di tabangir. Kat ikandak iti tangdan ko. Tapno day gatang ko iti kanan mi. Ha? Mabit lang ha. Inakita ni nanang ko. Sige, umay kami. Takasarita mi ni nanang mo. May kayo. Kumusta kayo, auntie? Classmate ko ida nanang. Imaydak sinarongkaran. Kaputa naglangan ak iji school. Si kantumot nga minanak ko. Kunakan ka asumrak kalata. Ay, pasensya kayo na ubing ha. Takas to ilaang to'y balay mi amasang patanyo. Kanawan ti maipasango mi kada kayo at araon. Awan anyaman na, auntie. Agyamanak iti pa ng sarong karyokin ni Marlon. Pag naanta, aging ga iti pagurayan ti lugan. Wen, Medyo adayo ti balay da Marlon iti pagurayan iti lugan. pudno day ta ako nam. Kaasimot ti na ni Marlon. Masaksakit. Anya nga ti maitulong taken kwa na. Uwan nga rod. Amukon. Anya? Sabado yun bigat. Awan ti eskwela. Good. Mapantay di plaza. Anya ti aramidon ta ijay. Amok tagtukar iti biolin. Good. Baba ni ti panagtukar ko iti biolin. Agkid daw tayo ti donasyon kadag iti tattao. Ha? Owan nga agpaiso. Ammom ti agtukar iti biolin. Uy, kasta nga agpaiso ti aramidon ta. Sige. Sige, dumngag ka. Tay bagakan ka no sa dino ti pagsabatan ta. Itaman pa ato karamday tabiulin mo, anak. Talaga ka ba alam tagtukaraan? Tatang, napintas ka di pa lang ti panagtukar ko? Uwin mahit anak ko. Agyaman ak tatang. Mala, inakon maturog. Tamasapak ng agring inton bigat. Ha? Adda ka di papanam? Uwan tatang, adalamapan ko pagtukaran. Sa dino? Agtukarak para itigayim ko, tatang. Lola, adagayim ko a classmate ko. Kat masyanak kan kwa na. Ngamin, masakit ti inana. Kat awan ti igatang da iti agas. Anya, nagadukat nga momon. Ingkakat maturugan. Lola, mabalin ka di atulungan tayo ni Marlon. Ngamin, awan igatang na iti agas ti inana. Ingkakat maturugan. Nagadupay lang ang mom. Tumulong kanto inton adanton panggadam. No ita nga ubing kapay, awan pay laang ti kabaal aba at tumulong. Lola, Malaing ka maturugan. wan Lola. Anday ta, nakapulis akon. Rumarakon. Ngamin, amang ano agur-urayan ni Carlo kanyak. Nagsapan na nakapulas ka. Katawan mo't eskwela yung itata Sabado. Kwa Lola, adalabiit papanak. Di tala ang asidag. Anya,
Agawid ak matlaang adagos. Sige, inapan. Nagtartarasan arimuar. Sa dino nga tatipapanan na. Ay, agsaganak matan, tainak makitsindan. Kan dumagasak matan ijay simbaan. Tapno agkararag. Nagadumot ti tao, Carlo. Dito'y tan nga agpwesto. Saan abali, tasan tamot apasalsali dito'y. Tadatay tigid. Wen, Carlo. Aday ta. Insagana kong ti basket. Apangitin na ganda kadagiti donation da. O sige, mangrugyak mo tin nga agtukar. Wen. Naglain ka talaga, Carlo. Please, mangtid kayo kumay titulong para itiin natin may sa classmate me. Please, mangtid kayo kumay titulong para iti masakit nga inati classmate me. Please. Ito yung multi-donation ko, basa. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat. Nay, ano ti ari bumbungan dagiti tattao jay. Ay, umasadagak man takitaag. Nay, kasla, ti apok day jay Salamat. Thank you, iti donation you. Tricia! Thank you. Lola? Umay ka! Sumurot ka kanyak! Mangibabain ka! Aping adda ka dito yung agpalpalama! Lola, masakit ti ina ti gayam mi. Kat kastoy tinapanunot mi. Tapno matulungan mi. Anya! Sige, Lola. Agsubyak iti ayan ni Carlo. Saan dak kumaparitan? Saan adakas ter aramidak? Ay, ti awanan bain nga ubing tapinanawan nakdatan! Ay, Sat, ha? apom ka di tayo ubing nga babae. Ha? Ay, ako ha, uwan. Ngamjak amo da ito nga aramidan da. Ay, mangibabain da. May sa kadagitan ng iti donation iti basket da. Sana da kas ti aramiden da. Amom ka di? Makitak ti ragsak iti apom. Nakaragragsak no adamang iti donasyon. Para kano iti masakit nga ina, ti kaeskwilaan da. Ay, Nagasat kakabsat, gaputa ubing pailang ti apukom nga managtulungan. Kuna nga ro timbinglay ni Apo pa di amensahe na. Datayo anapig sa ti pamati na, rebeng tayo atulungan dagiti nakapoy, amang awit kadagiti pakadagdag sananda. Saan la at ibukod tayo apakaragsakan, ti pampanunutin tayo. ha? Saan nakababa ti aramidan dagiti dua nga ubing kabsat. At dayta Tricia, adon tinaurnong iti basket. Makagatangan ni Marlon iti agas ti inana. Wan, Carlo. Intan ije balay da Marlon. Taitid ta iti a basket. Ado ti kargana. Ha? Ay, Lola. Nalpas ka din ti panagkid daw yo iti tulong. Wan, Lola. In kami ije balay da Marlon. Ala, kuyugan kayo. Siya kun ti mangigam di ta basket. Ta mga nood dakit di mo ti mangagaw kan ka. Lola? Ala, intayon, apok. Pasensya kayo, nanan. Ngamawan ti amok iti daytang inaramid dagiti uping. Kababain pa'y. Awan ti rumbang apagbainam. Trangkasala da iti sakit ko, nana. Aglamin ka nagsakit ti ulok. Sakit agoyagak. Ngam agimbagak matla. Kasta ka de. Ay, binilang ko daytoy na uror, kat nasurok a 2,000. Gaputaad da ti may sa akabsat, anang tad iti 1,000. Tilakay nga inaramat ti Diyos.
tapno malawlawagan ti panunot ko. Nana, Kat makita ka talaga akasapulang ti tulong. Ipan kay di ospital. saan, Nana? Kan nakitak ti anak mo. Nabambanog ka no anapan nagsakdo di ta kaaruba yo. Tapno isupay ti tangdan na nga igatang yo iti kanon yo. Awan ka di ti asawam. Awan, Nana. May sa kabalo. Ala, tulungan da ka. Taing ka agpa-check up. Tapno maipaayan ka iti umno nga agas at tumarang. At ita, awanan ti rumbang apagdanagan nyo kaninanang mo, apok. Gaputa agimbag tumot laeng. Agyaman ak, Lola. Marcela, tumaron ti reseta ti doktor, wan. Uwan, Nana. Alangarot, intayon. Mangpara akon iti pagluganan tayo. Ta itulod da kayon, ijay balayo. Payakit kita anak sa umis-isam ka, Trisha apok. Di mo kat inuman day tagatas mo at tinimplak. Ngamin, saan kan nga agong unget, Lola? Anya, I love you, Lola. I love you, apok. Amom, apok. Idi imawag ni mamem, imbagak ti naramid mo. Ti panang tulong yu iti ina ti classmate mo. Kat, anya di ko na ni Mami. Maragsakan, apok. Kat iti mabiit, agbakasyon da kan ni dadem. Gaputa ka iliw da kan. Yay! Kat ko na ni mamem, ituloy mo kano ti kinaman nagtulong mo iti agkasapulan iti tulong. Lola, Wen apok, uray siyak, kasta mo ti bagakken ka. Nasingpot ka nga ubing, ken apo. Kat naragsakak unay para ken ka, apok. Kasta gayam ti inaramid mo, anak ko. Nakatulong gayam ti kinalaing mo amang tukar iti violin. Wan tatang, iso nga ita, addan na igatang iti agas ti ina ni Marlon. Anak, Kat ti kwartaan na or ninayunan pa'y tay lola ni Trisha na uyong. anya? Kasano aninayunan na, no nauyong mat ako nam. Mas daawak nga ro tatang, tanauyong day bakit. Numapan iji school, kanayon na kami ako silapan ko ni Marlon, gaputada kami ti kadkadwa ni Trisha nga apuna. Ken, no anya laditan ti ibagbagana. Kasta ka di. Nung ninayunan na mo tay kwartaan na limusan mi. Sa bagay, uray ko naman nauyong. Tadamot pagbaliwan ti may sa tao, anak. Amang ano natignay mat iti inaramid yo. Tada kayo nga ubing, kat addagagaryo at tumulong iti padayo at tao. Tatang, Ket, kumusta nga ro ti ina di classmate yo? agpapaimbag ka nun tatang. Ala, mapantay di enda. Ikantay da iti taraon. Ha? Tako namat nga awampay kanenda. Iso nga ikantay da iti taraon. Nukasta, si kati ama ni Carlo Barok. Wala na. Nagrarana tayo dito ibalay da Marcela. Agyaman ak unay kada kayo. Kat pasensyaan yun day ti kalkalapaw mi iti anak ko. Awan ti parikot iti dayta, Marcela. Kabsat Marcela. Makatulong da ito inyag mi abagas kan nateng. Pasinsya kayo ni tintad mi. Ay na, nakababain pa'y kada kayo. Awan ti rumbang nga pagbainan nyo. Gaputa kasta ti agkakabsat iti apo. Agtitinulong. Saan ako na mas daaw? No apay anasingpet ti anak mo, kapsat. No apay ama nagtulong. Gaputa imalamatlakan ka. Pudno ti ko na ni Marcela. Ti anak mo, kastamot ti apo, tinagbalin akarit kanyak. Tapno tumulong akmat iti padak a tao. Isuda ang nagbabasit pa'y laang, kat inremedyo da, no kasano ang matulungan da ni Marcela. Siyak tulakit din, abakbakatanan. Kat husto tinako na jay lakay kanyak ije simbaan. Saan laang at ipagragsakan tayo ti kitaan tayo, no di kat kitaan tayo umot ti pagsayaatan ti sabale. Wala na. Husto launay day ta anak ko na anak kada kayo.
Agyaman ak unay. Gaputan na addaan ti anak ko iti gayam akas kada Carlo kan Tricia ama nagtulong. Kumusta ni nanang mo, Marlon? Naimbagan, Tricia. Agyaman tayo iti Diyos. Tunggal rabi agkakararag kami kan ni Lola. Ikarikararagan mi ni nanang mo, Marlon. Kan tayo amin. Agraman ti pamilya tayo. Gaputa siya. Adadamami kan daddy iji abroad. Kat kailiw ko idan. Sige, intayon to ijay simbaan. Kalpasan ti klase tayo. Tayo kararag. Sige, kumanunungak. Orangin tayo ni Lola. Tao may naksukunan. Datayon to amin ti mapan. Wana. Ala, umay kayon. Taintayon iti line tayo. 3 minutes lang ang katayman. Intayon agline. Intayo nga rodan. Tunggal aramidon tayo iti daytoy abiyag, saan ang mailibak iti Dios Apo. Kat no tumulong ka iti agkasapulan iti tulong mo, namnamaem ati Dios, bigbigan nanto dayta, inton madanon di tiyempo. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Canbiag. Insurat para iti radyo ni Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panantarabay na inbag nga oras kada kayo amin.